Ini saya baru saja membeli kabelan produk dari Vention seperti ini untuk kardusnya, dan untuk plastiknya, segel plastiknya ini akan saya buka dulu. Oke, seperti ini lebih terlihat. Untuk kabelnya, gambarnya seperti ini, produk dari Vention dengan kecepatan 40 gigabit per second, 40 Gbps dan 2000 MHz, oxygen free copper conductor. Dan ini kabelnya Cat 8 SFTP Gaming 4 kabel, dan yang saya beli ini untuk yang panjangnya 3 meter. Ini kabel yang sangat bagus dan saya cari di seluruh toko-toko online. Saya hanya menemukan 2 saja produk yang sangat bagus. Bagaimana untuk hasilnya dari spesifikasinya? Nah, ini dia. Ini tipenya IKJ dan interface-nya RJ45 8P 8C. Lalu untuk electroplating menggunakan nickel plated, dan untuk konduktornya oxygen free copper. Lalu untuk shielding aluminium foil plus metal braid. Dan ini yang paling istimewa, wire gauge. Ini menggunakan kabel 26 AWG. Nah, untuk yang menggunakan kabel 26 AWG ini saya temukan hanya 2 saja, 2 merek saja. Yang pertama ini produk dari Vention, hanya 2 merek saja yang menggunakan 26 AWG. Umumnya kabel-kabel yang terkenal, nama-nama yang terkenal itu rata-rata menggunakan 30 AWG. Jadi masih sangat jauh. Ini 26 AWG, dan umumnya yang produk-produk dari merek-merek bagus itu menggunakan 30 AWG. Nah, untuk ukuran AWG ini semakin kecil semakin bagus. Dan 26 ke 30 itu selisihnya lumayan banyak. Dan rata-rata saya cek di toko-toko yang lainnya, produk merek yang lainnya, rata-rata itu memang menggunakan 30 AWG. Nah, ini hanya 2 saja, salah satunya ini merek Vention, dan selanjutnya untuk jaket ini PVC plus cotton braid. Lalu untuk OD ini diameternya 7 mili. Bandwidthnya mampu hingga 2000 MHz dan transmission rate ini 40 Gbps. Oke, lanjut, ini saya buka dulu. Habis isinya. Nah, seperti ini kabelnya, sangat besar sekali kabelnya. Nah, ini sangat bagus sekali. Untuk potnya ini juga sangat besar, lebih besar dari umumnya. Oke, saya buka. Nah, ini dia. Di sini ada tali pengikat. Kedua ujungnya ada tali pengikat. Nah, ini diameternya 7 mili. Untuk kabelnya 7 mili. Hampir 1 cm. Sangat besar sekali. Ini sangat bagus sekali. Yang terbaik
Karena seperti yang saya katakan tadi, saya hanya menemukan 2 produk saja atau 2 merek yang menggunakan kabel koper konduktornya menggunakan 26 AWG. Sangat bagus sekali dan sangat jarang sekali ditemukan di pasaran. Dan ini tidak diragukan lagi. Jadi untuk spek itu sangat diperhatikan. Jadi tidak cuma hanya melihat kecepatan 40 Gbps atau cat 8. Nah, tidak cukup hanya itu. Jadi untuk bahan yang digunakan atau kawat tembaga yang digunakan itu juga perlu dilihat spesifikasinya. Kabel yang bagus ya seperti itu. Jadi tidak hanya ke iklan saja. Iklan berapa kecepatan kabelnya, berapa spesifikasinya, itu juga harus jelas. Ini juga ditutup dengan bagus dan terkunci untuk soketnya. Semua soketnya ini ditutup dengan aman. Cara melepasnya tinggal dijepit saja ini. Sama saja, ini dua-duanya jepit dan penguncinya ini sudah terlepas. Untuk bagian pin, nah seperti ini pin-pinnya. Nah, sangat bagus sekali untuk soket LAN-nya, sangat bagus, besar dan kuat, kokoh. Nah, ini sangat istimewa. Sangat istimewa karena memang di seluruh toko online se-Indonesia ini saya cek, saya hanya menemukan 2 produk saja. Salah satunya ini, saya membeli yang ini. Dan itulah tips atau cara memilih kabel yang bagus. Jangan lupa dilihat AWG. Untuk konduktornya, wire gauge, oksigen koper konduktornya, itu AWG semakin kecil semakin bagus. Dan untuk yang paling bagus unggulan ini menggunakan 24 AWG. Sebenarnya itu yang paling bagus menggunakan 24 AWG. Namun saya cek di toko-toko online tidak ada yang menggunakan 24 AWG. Dan yang paling bagus hanya tersedia 26 AWG. Dan umumnya semua merek-merek branded, merek terkenal itu umumnya menggunakan 30 AWG. Dan ini sudah termasuk istimewa menggunakan 26 AWG. Dan ini juga sudah terlindung dengan kabel serat nilon. Sangat bagus. Oke, seperti ini ya guys. Karena sebelumnya ini saya menggunakan kabel biasa. Karena kemarin untuk internetnya saya upgrade, jadi kabel biasa sudah tidak mampu lagi. Ini saya membeli kabel LAN dan sekalian saya beli yang paling bagus, cat 8 dengan kecepatan 40 Gbps, 2000 MHz, 26 AWG. Mudah-mudahan informasi ini bisa bermanfaat untuk teman-teman semuanya yang ingin membeli kabel yang super bagus, super istimewa. Salah satunya ini saya sarankan ini
Dan untuk linknya ini saya taruh di pojok kiri bawah video ataupun di deskripsi juga ada. Dan untuk merek yang satunya yang bagus, yang menggunakan spesifikasi yang sama dengan ini, 26 AWG juga, nanti kalau bisa juga akan saya sertakan sekalian. Jadi ada dua pilihan, merek kabel yang kualitasnya super bagus. Salah satunya ini sudah saya tunjukkan, sudah saya review. Mudah-mudahan bisa bermanfaat, memberikan pencerahan untuk teman-teman. Ayo terus bantu dukung channel YouTube Pikom Lodaya Blitar dengan cara klik like, subscribe, komen, and share. Bagikan video ini ke sosial media agar teman-teman yang lainnya juga bisa mengetahui informasi ini. Sekian, terima kasih. Thank you.